Santo Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linayang king banua't yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ilalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamipatawad da ring kasalanan, at king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, ipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios a kekatang pigunaman ngeni, ing misterios ning lungkut. Mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, ipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno, at lain mung yuli ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misterios ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Bapu Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno, at lain mong yuli ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, ipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno, at lain mung yuli ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misterios ning lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno, at lain mong yuli ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, ipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. At lain mong iuli ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ka pung kalinis-linisan nang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kakamal-kamalan nang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kabanal-banalan nang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santa Birhen ding Birhenes. Panalangin mu kami. Indu nang Kristo. Panalangin mu kami. Indu ning Dibina Grasya. Panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Panalangin mu kami. Indung alang keumanan. Panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Indung kairug-irug. Panalangin mu kami. Indung makapagmulala. Panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Panalangin mu kami. Indu ning miglalang. Panalangin mu kami. Indu ning mengabus. Panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Panalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Panalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Panalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Panalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Panalangin mu kami. Lulanan nang sukat irangal. Panalangin mu kami. Lulanan nang makamal ning debosyon. Panalangin mu kami. Rosang e paisipulaga. Panalangin mu kami. Tore nang David. Panalangin mu kami. Tore nang marpil. Panalangin mu kami. Bale gintu. Panalangin mu kami. Kaban ning tipan. Panalangin mu kami. Pasbul ning banua. Panalangin mu kami. Tala ning munag. Panalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Panalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Mapanampung karing Kristianos. Panalangin mu kami. Reyna ding angeles. Panalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Panalangin mu kami. Reyna ding propetas. Panalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Panalangin mu kami. Reyna ding martires. Panalangin mu kami. Reyna ding kompesores. Panalangin mu kami. Reyna ding birhines. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Panalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Reynang miyuli banua. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi. Ikang pepalaguan ning anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam. Daralung keng mangatatangis ngeni king karinan ning lua mu. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip. O Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, Pekikitan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu iti king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan me't kalamnan da la ing akamtan ning pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Maria, O Maria, Birhen a lubus a mayupaya, Birhen a lubus a mayupaya, Indu ning pakalulu, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua, Reyna ning banua, pagsakdalan ding makasalanan, tatagulaling mi ing kekaming sarili king kalinis-linisan mung pusu. At tatagulaling mi keka ing mabilug ming pangatau, ing kabilugan ning bie, ing sabla ming kayatinan, ding sabla ming kaluguran, at ding kabilugan ming sarili. Keka babie mi la ring kekaming katawan, ding kekaming pusu, at ding kekaming kaladua. Keka ibabie mi la ring kekaming pibale-bale, ring kekaming pamilya, at ring kekaming bansa. Pagnasan mi ing nanu mang atyu kekami, at makapaligid kekami, maging keka ngan, at mikadake sana ing kalam ning bendisyun mu, anting Indu mi. At bang kanita, iting dapat ming pamagtagulaling, maging tune yang mabunga at magluid, babayu mi ngening kayaldawan ding kekang kabitisan, ding pangakung gewa mi, inyang mebinyag kami, at inyang mumunang diling pamakinabang mi, mangaku kaming ipasyag mi ya king mipnung katetagan, at king sablang oras ing katutuan ning banal ming kasalpantayanan, at layun mi bie-bie anting tune Katoliko. Mapamintu karing sablang utus ning Santo Papa, ampo karing obispo a kayantabe na. Mangaku kaming tuparan mi la ring utus ning Dios, ampo ing kekang Santa Iglesia, lalung-lalu na ing igalang mi ya at gawan banal ing aldo Domingo. Mangaku kaming gawan mi la ring masampat nang kararaptanan ning reliyung Kristiana. At babo ning sabla, ing banal a pamakinabang, anting maulagang dake na ning bie mi. Angga ketang sugad a agyu mitdaptan, katataulian pangaku mi keka, o maligayang Indu ning Dios, at malugud a Indu ring tau. Ing italaga ming mabilug a pusu ing pangakalat ning debosyon king kekang kalinis-linisan a pusu. Bang kanita kapamilatan na ning makareyna nang pamamahala ning kalinis-linisan mung pusu, malagwa at maging tune ing panyatang ning pamag-ari ning sagradung pusu ning Anak mu karing kekaming bansa at king mabilug a yatu. Anti nung makananu karing banua, makanyan mu naman keti king yatu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king Martis ning ka-28 nang Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin pagmasusyan taya ing kapiesta ning Nuestra Señora del Rosario ning Fatima. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at ding sablang frontliners a mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Antimurin, para king kapasalamatan da ring mag-sponsor king pamiparangal king Birhen Santa Rosario, a panimunan da ring Barangay Concepcion Centro, kambe da ring karelang pamilya. Angelina Santos, Roel Garcia, Virgie Arceo, Monino Aguilos, Jimmy Razon, Vina Fortes, Romeo Hipol, Arceli Dayadas, Catherine Malyari, Arceli Beltran, Teresita Liwanag, Arsenia Morales, Arnold Ronquillo, Jimmy Manaloto, Primitiva Ronquillo. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Edgar Uson, Edward and Lyndon Roncal, Jovel Ann Roncal. Para king birthday blessing nang Alan Lacanlali. Para king special intentions dari Mister and Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Maylin P. Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Mauro Vitog, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Priscilla Buan, Enric Gundersen, Leonila Dizon, Virela Hope Ligtu, Mister and Missus Alan Malo, Doktora Trinidad Roque Arcela. Malaguang kapaldanan, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromen, Leonora Dizon, Consuela Mendoza, Net Sabado, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Bitug, Kelvin Kiambao, Roy Pare, Carlos Malyari, Michael Tandingan, Remedios Manansala, Michael Gonzalez, Doktora Demetria Barin, Cecil Swing. Ganakan tala naman pu ring kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Francisco Bulahon, Emilio Lingad, Nestor Camacho, Jesus Uy, Benjamin and Liberty Tolentino, Maria Bonifacio, Jesus Luge para king kayang 40 day, Eduardo Baluyot, Arlene Lacanlale, Reverend Father Sunny Ramirez, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Itamu nga pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu king kekang balayan ing manatiling kalusugan a kaisipan at katawan. Kambe ring panalangin ning Nuan a Birhen ning Fatima, ban sumaup at mantabe kekami karing kalungkutan na niting bie. Miras na ke man sana king alang anggang tula ning tutuking bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang i Kristo timawa na katamu, buri na ing manatili tamung timawa. Uli na niti, manatili kayu sanang anting taung timawa, at e yu na ipaintulut ing mayalipan kayu pang pasibayu. Aku mismu i Pablo, ing sasabi kaniti kekayu. Nung paintulut yung mangasirkumsisyun kayu pa, ing buri nang sabian niti, king i Kristo ala yang kasilbian kekayu. Misan pa, sasabian kung matimid, king ninu pa mang mabisang pasirkumsisyun, sapilitan yang tupad king kabilugan a batas, kabud depatan na iti. Nung manalig kayu king pamamintu king batas, para kilalanan na kayung matulid ning Dios, tandanan yu, king anti yu nang kewani ing sarili yu kang Kristo. Makalual kayu pa king grasya na ning Dios. Panayan tamung ing Dios mismu, gawa na katamung matulid arapan na. Ya ing panayan tamu king upaya na ning Espiritu ning Dios a magobra, at king kapamilatan na ning kasalpantayanan tamu. Uling potang magayagum tamu kang Kristo Jesus, mesirkumsisyun ka man o ali, parehu mu. Ing maulaga, ya ing kasalpantayanan a darapat kapamilatan na ning lugud. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu kanaku, at iligtas mu ku antimo ing pengaku mu. Saupan mu kung manyabi king katutuan kapilan pa man, uling manalig ku karing kekang kayatulan. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Kakulang tuparan ding kekang kautusan, ngeni at king kapilan pa man. Mibie-bie kung mitmung katimawan, uling pagkapilitan ku lang tuparan ding kekang kautusan. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Karing kekang kautusan a kakung pakamalan, tula ing kakung kakamtan. Gagalangan ku la't palsintan ding kekang kautusan, kekang tuntunan, kaku lang pibulayan. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ituru mu, O Ginu, ing sukat kung dalanan king mayap a dalan, karin mu ku sa tairan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang meyari yang migsalita i Jesus, kimbiran ne ning metung a Fariseo ban makipangan keya. Inya minta ya king bale na niti, at linukluk ya arapan ning lamesa. Mipamulala ya ing Fariseo, inyang ikit na king Jesus, e ya menus gamat bayu ya mengan. Inya sinabi ning Ginu keya, Ikayung Fariseo, lilinisan yu la lual ding tasa at pinggan, dapot kilub mitmu kong katampalasanan at dewakan. Mangmang, e wari ing Dios a linalang king makalual, ya naman ing linalang king atyu kilub? Dapot ipamie yung limus ing laman ding kekong tasa at pinggan, at maging malinis ing sablang bage kekayu. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panupaya ya pu ining translation king Kapampangan. E ya masyadung makayakma. But anyway, misan a aldo ating metung a philosopher. Tiburan ne ining metung karing estudyante na, ngana, lumawe na ka mu, ngana, kumakang metung karetang tapayan atyu keng bodega, itang ating laman. Sanu man kareta, ngana, kuanan mu, itang ating laman. Tinipa ya ining estudyante. Linawe na la. Kaybat menik ya, Sir, ana, ala la ngan pu laman. Ba ya pwede ita, ana. Atin la laman den, ana. Balikan pasibayu. Linawe na la. Dakal la ding tapayan. Dapot manik ya babo, Sir, talaga pung ala la laman, ngana. Metung man, ngana, karing dakal. Metung man ala kung ikit ating laman. So, tinipa ya ing professor, tiki na la ring estudyante, no? Kaybat biklat ne ining metung a tapayan. Sir, ana, lawen me, ngana ning estudyante, ala ya pu laman, ana. Atin ya laman, ana, ning pipili na ning professor, atin ya laman. Ala ya pu, sir, ana. Ala kang akakit king kilub, ana? Ala pu, sir, ana. Pakalawen mu, atin kang akit, ana. Ay, ita pung kaya, ngana, kilub, ita pung keng kilub mu na, ngana. Itang keng kilub na ning tapayan. O, buri sabian, ana, you see something. There is something in it. There is something in it. Attention ye itang philosophy na, no? Then there is something in it. Ikit ne itang kilub. Ikit ne itang ketang kilub na ning tapayan. Kasi ngana, nung sabian mung ala kang ikit, alang tapayan. Atin kang ikit keng kilub, ana. Sabi mu, atin kang ikit keng kilub. So there is something inside the tapayan, inside the pot. O balu mung tapayan ya yan, ana? Kasi pu ngana, ikit ke keng kilub, tapayan ya. O, very good, ana. Ing bage makalual, ngana, para mu ma-recognize ing metung a bage. But what is important is what is inside. What is inside. Why? Ot megawa ing tapayan para nanu? Para palamnan me. E para pan-display me. Ing tapayan megawa ya para palamnan me. Palamnan meng danum. Palamnan meng aslam. Palamnan meng abias. no, whatever, buri mung ipalaman, no? Mas maulaga itang kilub na ning tapayan kesa ketang kilwal. Ana ning professor. Atin yang kaugnayan keng istorya ning Banal a Kasulatan ngening aldo ngeni. So, dening Pariseo, inagkat deng makipangan i Jesus, no? Oneng inyang mangane, although keni itang translation ngana, mipamulala yang Pariseo, inyang akit na keng Jesus e ya menos gamat bayu ya mengan. It is a wrong translation. Ing makasulat keni, ya pin itang, Jesus e ya menos gamat agpang king what is prescribed by the law. According to what is prescribed by the law. Kasi, ding kaugalian da ring Fariseo, no, bayu la mangan, they undergo a ritual cleansing of hands. Ing ritual cleansing of hands, e ya ordinaryung pamaglinis itamu, basta't sinoso me keng danum, o kaya sebunan me, no? Karela ali. From the fingertips to the finger, to the hands, to the wrist. And then, tutuki, katin ya pang kaitan, e, mayari ya kanita, from the wrist to the hands, to the fingers, then to the fingertips. Ya pin ing pamanos ga, ritual washing of hands. E na gewang Jesus. So, Jesus menos yang gamat. Menos yang gamat. E mu agpang ketang what is prescribed by the law. What is prescribed by the law. Kasi atin lang kapaniwalan deng Hudyu, patse ing metung a tau, e ya meglinis, e ya menos gamat, according to what is prescribed by the law, patse mengan ya, midinatan ya. At ing midinatan, aliwa mu ing katawan na, nune spiritually, he will be considered spiritually unclean. Spiritually unclean. Patse spiritually unclean ka, e ka pwedeng mag-serve keng templo, e ka pwedeng lungub keng templo. No, until you undergo the spiritual cleansing. Ya pin ing karelang kaugalian. So ngana nang Jesus karela, "Nanu ko kasala mata keng makalwal? E yu naman ngana didinan pansin ing keng kilub. At ing mas importante ing keng kilub. Uling nung malinis ing kilub, uling ing gagamitan mu ing kilub, tuki ne ing kilwal. Diang marinat ne pa mu ing kilwal. Ing importante malinis ing kilub, uling ing kilub yang maulaga." Kalupa na naman ngana nang Jesus, "Ikayu ngana pakalinisan yu reng tasa yu. Lwal at kilub, pakalinisan yu la. Ha? Ikayu naman ngana keng pangatau yu, nanu ko karo kaugali? Ha? You are full of plunders and abuses." No? Ngana karela, in-accuse na la. "Nanu ko karo kaugali?" ngana. "Tutu," ngana, "nanu ko kalinis a pamikakatawan? Nanu ko kailig kareng ritual cleansing? Pero ing panugali yu," ngana, "nakaro." What is inside of you, it will dictate you. What is inside of you is what will dictate you, your personality. Na, ing pangatau mu, lunto ya, e ketang nung nanung makalwal mung akakit da ring tau, nune nanu itang keng kekang kapilubluban. Anya pin nganang sinabi ketang tauling dake ning ebanghelyo, no? "Ipamie yu ing limus," ngana. "Ipamie yu ing limus. Ing pibandian yu, ipamie yu," ngana. "Mas importante ya pa kesa keng pamaglinis yu keng kekayung ritual cleansing." So, papasiag na kekatamu ning Ginu. Well, rules, laws, importante la ren, no? They are meant to maintain peace and order. They are meant to maintain peace and order. But then, e tamu kakalingwan. It is the spirit of love which is the heart of the law, of the rules. For instance, dening 10 utus, e ka makamate. Bakit? Obat bawal ing makamate? Kasi dapat meng luguran ing kapara mung tau. Kasi kalupa meng tau. Kasi he is also created in the image and likeness of God. Atin yang dignidad ing tau. Dapat meng luguran. O te me dapat paglaraman, again, dapat meng luguran. Nya dapat maging tapat ka kaya. And so on and so forth. No? The spirit of the law, the spirit of rule, the rules, na? Ha? It is love. Na? The heart, it is the heart. The spirit of love is the heart of every law or every rule. It is the spirit of love. Nya, taking away the spirit of love, nanung malyari? There will be abuses. Abuses. And the law and the rules, you will even create division. For instance, kekatamu, maranasan tamu, ing EJK, extrajudicial killing, no? Ala yang pusu ita. Nyang maski makananu pa, maten do reng tau. Ala ya kasing pusu. So, nanung malilyari? Dakal a abuses. Because the spirit of love is not what governs the law. So, mag-create yang maragul a disgrasya. Nyang, ating metung pari, mika inter-religious forum ya, no? Kayabe no reng Muslim, ampo reng aliwang sekta, Protestants. Dinapit ya ining metung a Muslim. Kitnan ne, "What do you think of me?" ana. Ana ning Muslim, "I think you are a human being like me, just like me. You are a human being just like me." Mesya ke kaning Muslim. Kasi ngana ning Muslim, usually ngana, patse kitang ku, nung nanu ing panlalawe mu kaku, they say we are terrorist. We are terrorist. Yan. Ing kaya ngana ning pari, "I do not see you that way. I know you also have a heart." Atin ka namang pusu. You are capable of loving. Atin kang pusu. You are capable of loving. And that is what is important. And that will make us united. Potang ing pusu tamu, ing lugud tamu, yang pepairal tamu, no? No, there will be no more discrimination. No? Ala, e ya maulaga. Anya pin kening mumunang pamamasa, nung dimdam me ing mumunang pamamasa, kitang tauli da kening mumunang pamamasa, ngana, "For in Christ Jesus, for in Christ Jesus, neither circumcision nor uncircumcision counts nothing, anything. What is important, what is important is faith working through love." It is faith working through love. Uling potang makayagum tamu kang Kristo Jesus, mesirkumsisyun ka man o ali, parehu mu. Ing maulaga, ya ing kasalpantayanan a darapat kapamilatan ning lugud. What is important is faith working in love. Uling balu tamu ngan, God is love. God is love. And that is what is important. Yang maulaga ita, biayan taya ing lugud ning Dios king pusu tamu. That is what is important. More than the law, more than the rules. Uling nung gagampanan mu la reng batas, bate mu karetang sulat na ning batas, no? Detang sulat na ning batas, letters of the law, then there is no spirit in it. There is no love in it. Potang miras tamu king makanyan, ing tendency tamu, it is to abuse. And abuses will create discord, division, hatred, no? Hatred, no? Nya pin ngana ning pari kening Muslim, "I'm sure, ana, ing pusu mu, ana, nung laban taya, no? Alang pusung talagang pusung mabibie king Dios a magnasa king marok." A magnasa king marok. Ing pusu na ning taung kikilala king Dios, ing pake na mayap ngan. Ing pake na mayap ngan. So what is important is that love of God working in us. That spirit of love, God Himself, is what is important more than the letters of the law. Sa pin ing buri nang ipasiag kekatamu ning Ginu, ining mensahe nga iti. Uling maralas ing malilyari kekatamu, mas pakapaulagan tamu. For instance, ing kekatamung pamanimba. You know, true worship can only be measured by its, what do you call this? Sensitivity to the needs of the needy and the poor. Ya pin ing panyukad tamu. Worship is meaningful. Our worship is meaningful potang ing maging bunga na, ya pin ing sensitivity tamu karing pamangailangan ding kalulu, ding makalunus. O yan ing panyukad ning tune kapanyamban. Sisimba ka aldo-aldo, sisimba ka aldo-aldo. Ala kang pakialam karing kalupa mung tau. Ha? Akakit mu rugung magkakasakit, ala kang pakialam. Ala yang kabaldugan ning pamanyimba mu. Ala yang kabaldugan ning worship mu. Ala lang kabaldugan dening kautusan a reti nung alang lugud. Importante, ya pin ing lugud. No? What counts most is our faith working through love. That is what is important, because God is love. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Ing Ginu e ne timawa ing ketawan king pangayalipan ning kasalanan. E ne pepakit kekatamu ing dalan paintulu king kalayan. Nune antimurin, binie na kekatamu ing babie na kekatamu ing sablang kailangan, ban dasan tamu ing lubus a katimawan. Nga tamung manalangin, Ginu, manatili ke sanang tapat keka. Ginu, manatili ke sanang tapat keka. Para king Santa Iglesia, migit ya pa sanang magmalasakit kapamilatan ding keyang apostol, ban mibulalag karing sablang tau ing misteryo ning kalayan a mesali kapamilatan ning daya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili ke sanang tapat keka. Para karing gubyernu, tune la sanang masipit magobra, ban atimawa do ring karelang sasakupan karing sablang politikal, pinansyal, at moral a pangayalipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili ke sanang tapat keka. Para karing sugapa na karing drugs, ding addicts, misaupan la sanang makatakas king pangayalipan a alang lunus sisira karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili ke sanang tapat keka. Para kekata ngan, parati ta sanang surian nung ding kekatang intensyun matulid la kabang parati tang matampang daraptan itang dapat tang daptan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili ke sanang tapat keka. Ibpa mi atsu ka banua, ibie me kekami ing Espiritu mu, ban pasinangan na keng lumaban king pangayalipan a maging sagabal king lubus ming katimawan kang Kristo Jesus a Anak mu at Ginu mi. Tinape at alak ngeni ampang mi, bunga ning pagal isip at lugud. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban, uling king kekang kayapan dikami ngalak, ampang mi keka, alang kaybat karing ubas at pepagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, ing pangabait nang Kristong kekang Anak, lalu nang pepalablaban ing lugud ning Indung Birhen keka, at pepasulungan ing keyang kabanalan. Mananu na sanang ing pangatau nang Kristo, pagkaluban na keng sikanan king kekeng kainan. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan, at gawan nong karapat-dapat deting ain mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at purian pauli ning kekang kalam, kabang pibabalayan mi la ring kekang banal king ligaya. Ing pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, makapasubali ming tula, ing kablas mi ya, ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu, ding sablang likas lahi, tikman da ing degulan ning kekang lugud, inyang beligdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo, a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning metung ketawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua, iyampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsya la arapan mu manggaman kapilan. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanyawad mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban meganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Paganaka mu pu. Ini pala pagmasusyan taya ing fiesta na ning Our Lady of the Holy Rosary ning Fatima. At ining midi kekatang debosyon a ini, pin ing pamipatilip nang Mama Mary, nung nu papapangadi ne pin ing Santo Rosario. At ining kapiesta na ini, kekatang pagmasusyan, dakal a milagrung mengapalyari pa uli na ning kekatamung katapatan tutuki king kaburian na ning Ginu at king pamanalangin king Santo Rosario. Makalungkut mu ngening panaun a iti, uling ding tau ngening kasalukuyan, babaliwala da rin ing kekatamung spiritual practices, lalung-lalu na ing Santo Rosario, no? Because of the influence of Protestantism. But then, nanu ing meging bunga na? Ngening panaun a iti, miyaliwang kalamidad, miyaliwang kasiran ing mangapalyari kekatamu, no? Miyaliwang kasiran ing mangapalyari kekatamu. We are losing our grip king kekatamung spirituality. We are losing our grip. Mitatabili, mitatabili ing kekatamung bie king pamangilala king kekatamung Ginung Dios at king kekatamung Indung Birhen, no? Mawawala, tunggal-tunggal ditak, mawawala. At ing maging bunga na, ya pin ing sablang dewakan a mimiral ngening kasalukuyan. Metung mu ing tandanan tamu, ing Dios, ya pin ing pun at sepun na ding sablang bage mayap. Ing Dios, yang pun at sepun na ding sablang bage mayap. Anya patse mewala ya ing Dios kekatamu, ing talan kekatamu, ya pin ing sablang marok. Just like that, as simple as that. Ing equation, ya pin ing equation tamu. Ing Dios, yang pun at sepun ning sablang bage mayap. Patse ing Dios, kilingwan taya, gilutan taya, ing sablang marok, yang miral kekatamu. At ing kekatamung panaun a iti, yang munye testigu. Masyadu tamung melumud king kabiasnan ning tau, king sablang yampang na ning tau at ning yatu, mawawala ya ing Ginu kekatamu. With all the knowledge, with all the intelligence, with all the progress king bie tamung malilyari, but then, ala namang kapayapan, ala namang kasanguan. Ila mibawas ding pakakalulu, miragdag la pa, mitas ing kriminalidad, at mesakit pa ing bie ngening panaun a iti, despite na ning dakal a progresu a bunga ning kekatang kabiasnan at pamanalakaran king mismung bie tamung makasarili. This is a manifestation na mawawala tamu king Ginu. Uling ing mimiral ngening panaun a iti, mas dakal yata ing dewakan kesa king kayapan. It is not God is failing us, but we are failing in our relationship with God. Itamung mabibigu, itang magkulang king relasyun tamu king Dios. Anya ing dewakan yang mimiral king pusu tamu. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, magsaya kami karing kekang sakramento, at aduan mi ing kekang pakalulu, kabang parangalan mi ing kapigaganakan king Nuestra Señora del Rosario ning Fatima. Ing keyang kasalpantayanan at lugud, agyagan na ke sanang sumulung king tapat a pamanyuyu keka king obra ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu nang bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karing atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, ibayu tamu ing lugud at kasalpantayanan king Dios, ing punat sepu na ning sablang kapayapan at kaayusan. Salamat king Dios.